Hai, Assalamualaikum, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam semuanya. Perkenalkan, kami adalah mahasiswa Universitas Sriwijaya dari program studi Matematika, Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam, Angkatan 2020. Kami dari kelompok 8 program mandiri ujian akhir semester praktikum pemrograman komputer. Nah, di sini kami akan membuat program tentang mesin ATM. Sebelum ke penjelasan programnya, saya akan memperkenalkan anggota-anggota dari kelompok 8 dulu ya. Yang pertama yaitu Fadila Az-Zahro, yang kedua yaitu Nela Cornelia, yang ketiga ada Muhammad Zulfan, yang keempat Melvin Salomo, dan yang terakhir yaitu saya sendiri, Mawadah Hairani. Salam kenal semuanya. Oke, kita lanjut ke penjelasan programnya ya. Baik, file header yang kami gunakan adalah iostream dan conio.h. Lalu ada struct dengan tipe nama nasabah yang dalamnya terdapat variabel nama dan alamat dengan tipe data char, dan nopin dan saldo dengan tipe data integer. Lalu kita ke in main. File nasabah diberi label nas, dan nas bukan array. Lalu terdapat variabel i, pil, pos, pin, uang, tujuan, shop, tabung, pulsa, setor, tarik, nu, dan juga n yang telah dideklarasikan n sama dengan 0. Lalu pada tipe data boolean sudah dideklarasikan juga, yaitu ketemu sama dengan false. Lalu tipe data string nomor telepon, ada tipe data char dapat variabel yt, bahasa, x. Selanjutnya kita ke menu pilih bahasa. Program ini terdapat dua bahasa, yaitu Indonesia dan Inggris. Codingannya sama, tetapi perbedaannya hanya terletak pada outputnya saja. Yang ini bahasa Indonesia, itu bahasa Inggris. Jadi kami hanya sekali menjelaskan tentang program ini. Selanjutnya kita ke menu masuk kartu. Silahkan masukkan kartu Anda. Karena pertama kali, maka haruslah mendaftar terlebih dahulu. Maka apabila variabel x diisi dengan angka 1, go to daftar. Pada label daftar, yaitu pendaftaran nasabah. Di sini kita akan memasukkan PIN yang akan terinput ke variabel no. Sini terdapat perulangan, yaitu for i sama dengan 0, i kurang dari n. Karena sebelumnya telah dideklarasikan bahwa n sama dengan 0, maka perulangan ini tidak berlaku. Dan juga ketemu sudah dideklarasikan pada awal tadi bahwa ketemu sama dengan false. Jadi if juga tidak dapat tereksekusi, jadi akan kepada else ini. Yang akan keluar adalah masukkan nama Anda, alamat, dan saldo yang akan kita masukkan ke variabel nama, alamat, saldo. Dan pada arraynya itu di kamar 0 karena n-nya benar 0. Dan juga variabel no tadi masuk ke variabel nopin kamar 0. Selanjutnya n-nya akan bertambah menjadi 1 karena 0 ditambah 1 sama dengan 1. Lalu selanjutnya adalah go to masuk kartu. Setelah kita mendaftarkan yang pertama, maka apabila kita ingin mentransfer haruslah ada nasabah yang kedua, yaitu yang dituju. Selanjutnya kita daftar lagi. Apabila kita daftar lagi, kita masukkan PIN. Apabila misalnya PIN yang pertama tadi adalah 111111, apabila kita masukkan kembali 111111 ke variabel no, yang terjadi adalah for i sama dengan 0, i kurang dari n, n-nya telah menjadi 1 tadi kan. Jadi i 0 kurang dari 1, jadi bisa dieksekusi perulangan for. Maka if sama dengan no tadi 111111, dan nas i nya sama dengan 0, kamar 0,
no pin pada kamar 0 adalah 1111111, maka ketemu sama dengan true. Jadi yang if ketemu dapat dieksekusi, yang hasilnya adalah nomor pin tersebut sudah ada. Ulangi lagi, maka kita masukkan pin lagi, harus berbeda dengan pin yang pernah terdaftar. Misalnya yang kedua adalah 2222222, maka pin tersebut akan masuk ke variabel no. Lalu for i sama dengan 0, i kurang dari n, 0 kurang dari 1, i plus plus, if 0 nya tadi 22222 dan nas kamar 0 no pin nya tadi 11111, maka ketemu sama dengan false. Jadi if ketemu tidak dapat dieksekusi kembali, jadi kita ke else need lagi dan kita memasukkan data kita lagi, yaitu nama, alamat, dan saldo ke variabel nama kamar 1 karena n nya bernilai 1, lalu alamat ke kamar n1 dan saldo ke kamar 1, dan no tadi yaitu 2222222 akan masuk ke no pin kamar 1. Selanjutnya n nya akan ditambah, jadi n nya 1 tambah 1 2, jadi n sama dengan 2. Go to masuk kartu. Apabila kita sudah mendaftar, kita akan melanjutkan input 2, yaitu melanjutkan akan ke masuk pin. Nah, menu masuk pin adalah selamat datang, silahkan masuk pin Anda. Di sini kita inputkan ke variabel pin. For i sama dengan 0, i kurang dari n nya telah menjadi 2. If pin yang kita masukkan sama dengan pin 0, maka postnya akan bernilai sama dengan i. Jadi apabila misalkan kita masukkan variabel pinnya 1111111, itu kan di kamar 0, jadi nasnya i nya bernilai 0, jadi post nanti akan bernilai 0 dan ketemu sama dengan true. Dan if ketemu dapat dieksekusi, go to menu, dan di menu terdapat menu pilih transaksi yang diinginkan. Setelah itu kita masukkan pilihan kita ke variabel pil. Pil ini akan termasuk ke switch. Lalu switch pil. Apabila variabel pil yang kita inputkan itu adalah 1, maka akan terjalanlah case 1 sesuai pada menu utama, yaitu nomor 1 adalah ATM menabung. Di sini ada masukkan jumlah nominal. Artinya kita disuruh menginputkan jumlah nominal yang nantinya apa yang kita terinputkan itu akan masuk ke dalam variabel tabung. Lalu, karena tadi posnya bernilai 0, maka variabel saldo pada kamar 0 akan bertambah dengan variabel tabung. Lalu, untuk case 2, yaitu ATM penarikan tunai. Sesuai pada menu utama, nomor 2 adalah ATM penarikan tunai. Di sini masukkan jumlah nominal yang akan terinput ke dalam variabel tarik. Jadi, saat kita memasukkan jumlah nominal pada ATM penarikan tunai, itu akan terinput ke dalam variabel tarik. Di sini terdapat pernyataan, apabila tarik lebih kecil dari saldo, maka saldonya nanti akan berkurang dengan variabel tarik, yang artinya saldo pada kamar 0 akan terkurang dengan variabel tarik. Dan apabila variabel tarik lebih besar daripada variabel saldo, maka keluar kalimat, mohon maaf, saldo Anda belum terpenuhi, tekan apapun ke menu utama. Case ketiga yaitu ATM transfer.
Di sini, pin tujuan akan terinput ke variabel tujuan. Maka, apabila pin tujuan kita adalah 2, 2, 2, 2, 2, 2, yang tersimpan pada kamar 1, variabel nopin, maka SOP bernilai I, yaitu SOP bernilai 1. Setelah itu, ada output masukan jumlah nominal yang akan terinput ke variabel uang. Jika uang lebih kecil dari saldo pos, maka yang terjadi adalah saldo pos akan terkurang oleh variabel uang, dan saldo SOP akan tertambah oleh variabel uang. Dan perlu diingat lagi, kalau pos tadi bernilai 0, yang artinya saldo pada kamar 0 akan berkurang, dan SOP tadi bernilai 1, yang artinya saldo pada kamar 1 akan bertambah. Case yang keempat yaitu telepon prabayar. Nah, di sini masukkan nomor HP. Lalu ada masukan nominal yang akan terinput ke variabel pulsa. Apabila variabel pulsa lebih kecil dari saldo pos, maka saldo pos akan terkurang dengan variabel pulsa. Dan apabila variabel pulsa yang lebih besar, maka akan keluar, maaf, saldo Anda belum terpenuhi, tekan apapun untuk ke menu utama. Case 5 adalah informasi saldo. Kita buat tempat output variabel saldo pos tadi. Lalu case ke-6 ada go to, pilih bahasa, jadi langsung ke menu pilih bahasa tadi. Dan untuk menu ke-7 yaitu go to akhir, lalu pada default yang artinya inputan pil bukan dari 1 sampai 7. Maka akan kembali ke menu utama karena terdapat go to menu ini. Lalu untuk label akhir terdapat go to masuk kartu sehingga membawa program ke atas lagi dan program tidak dapat berhenti. Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and
Nah, gimana? Udah pada paham kan dengan penjelasan program mesin ATM-nya? Jadi, itulah program mesin ATM yang dibuat oleh kelompok 8. Semoga bisa dimengerti dan dipahami ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah!